Miya hor thanaio Sanjit Debbarmani nogo sikokrok habwi gas cylinder tei twi tisamani selung motor khogwi twlangjakha. Patimung Takarjala PS ni bising khopjak Doyaram Parani Ashram kamio. Oro miya sikok habumano bo bojor de kubui. Abo kubuino hamma to hapkha, abo tabuk chwngbo thik sothik saimaliya. Hwnkhe bugra bo phai sokpaiya ko nok phangbo. Hwnkhe tabuk gas cylinder rok, selu rok joto twlangkha ta, hwnkhe rangchak manwi rok to bwswk tong kwrwi chwng sahorwi maya ko aswk. Mane bugra nok phang phaikhe saimansinai. Acha, nok phang go, nok phang nini tam kwlai? Ani bachwi kotor ta nok phang khe. Abo bortomano gas cylinder bai selu simi abo joto talangjagwi tongo. Je suitcase bisingni, Godrej bisingni, abo je tam tong bisingo, abo to chwng sahorwi maliya, bugra phaiya se porjonto. Bugra khe emni khe bo jaga tongo nok malik? Boro Agartala tong ta. O nogo hwnkhe sab tong? Nogo nok kwrwi tabuk, abo to khali no. Khali na borok kwrwi ta Agartala tongwi bai ta. Aisa, kamini mung tamo? Ashram Para. Je kwmanai khokjaknaini nok phangni bumung khe? Kolyani, bwrwini bumung khe Kolyani Debbarma. Bwsaini bumung Sanjit Debbarma. Oro tongkho? Sanjit thwi thaka, kwrwi kha. Tabsa jora hwnkhe gas cylinder bai? Gas cylinder bai selu twlangjak kha ta. Bisingo bo jor de kwmajak? Bisingo Godrej, suitcase, bisingo ni rondok runduk bebak no phiyogwi khulojak. Khulogwi check borok wngwi twlang bai khe, tam jani twlang kha saimaliya. Thana sono khobor da rwkha? Phaiya chak abole chwng saimaliya. Thana sono khobor da rwkha? Thana sono sahorwi rwjak. Bo thana omo? Takarjala thana. Nini bumung? Ani bumung Ratan Debbarma. O nok malikni? Nok malikni buprang tang. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.